Titiro, look, here comes Tamanuiterā. Mōrena Mister Sun, mōrena Pāpā Rākau. Kia ora, my name is Kōkā. Here in the forest with me live five patupaiarehe. Let's meet them. Time to wake up, Tākaro tribe! Kia ora, Tākaro tribe. What are you making there? We're making a hōpua swimming pool for our bird friends. It's so our bird friends can have a dust bath, then play in their hōpua koko swimming pool. What a great idea, Tākaro Tribe. I'm sure all your bird friends will love that. How many more buckets of water do you need to put in? Tahi, rua, toru, wha, rima, ono, whitu. Whitu buckets of wai, water. That's wonderful. Let's sing a waiata. Ngā hoe o te waka e tia, e tia, e ranga. Ngā hoe o te waka e ranga, whakaterea te waka. Te tauihu o te waka, wāhia, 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 wāhia ngā ngaru o te moana. Kia rere te waka, Ngati Heru o te waka, Tangia, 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 tangia te riu o te waka, Kei taupokina. Te kaiurungi o te waka, Koropetia, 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 koropetia te waka, Kia tika, kia tau ai ki uta. Ngā hoe o te waka, ngā hoe o te waka e. Hi au e hi! What a fun waiata, Tākaro Tribe! Kōkā, I have to take seven things to put on the tree at camp, but I can't think what to take. That's all right, E. Perhaps you could ask Pāpā Rākau for help. Good idea, Kōkā. Let's go, Tākaro Tribe! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ah, Tākaro Tribe, you've arrived. Kia ora, Pāpā Rākau! Pāpā Rākau, I'm meant to take whitu, seven things to put on the tree at the camp. But we've been busy making a hōpua swimming pool. I don't have anything to take. Your friends were listening when you told Kōkā your problem. Look! Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, seven of your kōtare friends. They can go with you to day camp. Kōtare friends! friends. We thought we should help you. But now it's time to go to camp. Small problem, Papa Rākau. How do we get there? Pū will take you. Yay! Ooh! Whoa! Whoa! Watch out! Out of the way! Whoa! Sorry, my friends. The wind was a bit too strong. All aboard Tākaro Tribe. Kia pai te rā. Remember to visit Kōka on your way home. Hei konei rā, Pāpā Rākau! Look down, Tākaro Tribe. Can you see your day camp? Whoa, we can! And there's the landing strip! Let's circle around, then land. Kia ora, Ngāti Tākaro! Kia ora koutou! Time to come inside, everyone! Ooh, perhaps you would like to do our opening karakia. Kia tipu ngā rākau, kia pua, kia hua. Kia tīhau ngā manu, kia tōnui te wao. Kia āio tonu te mata o te whenua, e ora ai te katoa, e ora ai te ao. Haumi e, hui e, tāiki e. Ka pai, U! Today we are going to learn about the number 7, whitu. But first, does anyone know what this is in my puku? He karaka, a clock! It's a clock that goes tick-tock and tells us what time it is. Do you know what time it is telling us now? Call. I have a little waiata that will help you tell the time. E rua ngā ringa o te matawa, kotahi te ringa poto me te ringa roa. Kei te aha te wā, tamariki mā. Ko te wā pānui, matawa. Kua kotahi karaka, kua rua karaka, kua toru karaka, kua whā karaka, kua rima karaka, kua ono karaka. Kia koke tonu ki te pānui matawa. Kua whitu karaka, kua waru karaka, kua iwa karaka, kua tekau karaka, kua tekau mā tahi karaka. Kua eke ki te poupoutanga o te rā. E rua ngā ringa o te matawa. Kotahi te ringa poto me te ringa roa. Kei te aha te wā, tamariki mā. Ko te wā korikori. Yay! Team Purple, do you know what the time is now? Yes, it's 7 o'clock. Whitu karaka. That's right. I chose it because we are learning all about the number 7 today. Whitu. Yay! Group Purple, I hear you have brought 7 special friends to sit on the tree today. I, Matua Tikiti Tokiti, Team Kōtare have come with me today to sit on the tree. Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu. 7 kōtare. Kia ora, Team Purple. Would you like to sing our waiata about the number 7, whitu? Ana, koia. Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, e whitu ngā kōtare. Noho runga rāka, kia rere atu tētahi kōtare kotahi. Kua tahi, rua, toru, whā, rima, kua ono ngā kōtare. Noho runga rākau, kia rere atu tētahi kotare kotahi. Kua tahi, rua, toru, whā, kua rima ngā kotare. Noho runga rākau, kia rere atu tētahi kotare kotahi. Kua tahi, rua, toru, kua whā ngā kotare. Noho runga rākau, kia rere atu tētahi kotare kotahi. Kua tahi, rua, kua toru ngā kotare. Noho runga rākau, kia rere atu tētahi kotare kotahi. Kua tahi, kua rua ngā kotare. Noho runga rākau, kia rere atu tētahi kotare kotahi. Kua kotahi noa te kotare. Noho runga rākau, kia rere atu tētahi kotare kotahi. Kua kore he kotare. Ka iri runga rākau, Hei aue hei! What fun we've had learning about the number 7. But now it's time for our home karakia. Angiangi hauraro, mātā he hengi mai. E hoka ai ki runga, ka huri, ka whai. I te ara tika ki te kāinga, ka hoki haumaru ai. Haumi e, hui e, tāiki e. Kia ora tamariki mā, noho mai ki tōku taha, noho mai ki tō kōkā taha, tīhei mauri ora. Kia ora, Tākaro Tribe. Kia ora, Kōkā. What did you learn today in day camp? We learnt about the number whitu, 7. Would you like to learn to spell the word whitu, 7? Ai! F E T U V 2 Whitu. Oh, Pāpā Rākau is calling you. See ya, Kōkā. Kia ora anō, Tākaro Tribe. Have you had a good day today? Oh, ai, Pāpā Rākau. Ka mau kē te wehi. Let's take a look at what you did today. You made a swimming pool for your bird friends. 7 kōtare came to camp to sit on the tree. You learned to tell the time, 7 o'clock. Whitu karaka. You sung the number 7 waiata. And you learned to spell the word whitu. F E T U. Whitu. Magnificent job, Tākaro Tribe. Whakatutuki pai, te akoranga te rā. What a fun day, Tākaro Tribe. Time to say goodnight. Pō mārie. Good night, Tākaro Tribe. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna o kakamoe pō mārie. E kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai o moemoeā. Kia